Piłkarze Stadionu Śląskiego z rocznika 2004 podejmowali w poniedziałek rówieśników z FC Katowice. Podopieczni trenera Macieja Biernackiego byli faworytem tego starcia Ligi Trampkarzy. Od początku spotkania młodzi chorzowianie doskonale wywiązywali się ze swej roli od pierwszego gwizdka, atakując bramkę przeciwników. Już w trzeciej minucie jedną z akcji udało się zamienić na gola. Wynik meczu otworzył Andrzej Klimczak. Z biegiem czasu ataki stadionu nie ustawały, ale gospodarze nadziewali się na kontry katowiczan. W 8 minucie było już jednak 2-0 dla gospodarzy. Prowadzenie podwyższył Filip Duda. W 13 minucie grający w białych strojach piłkarze FC Katowice zdobyli bramkę kontaktową. Goście mogli doprowadzić nawet do remisu, ale zamiast tego w 18 minucie zrobiło się 3-1 dla stadionu. Na listę strzelców wpisał się Wiktor Kułaga. Kilka minut później na koncie gospodarzy mogło być już czwarte trafienie. Niestety podopieczni trenera Biernackiego nie wykorzystali rzutu karnego. To nie zniechęciło chorzowian do dalszych ataków. W 26 minucie po raz drugi w meczu piłkę do bramki skierował Kułaga. Worek z bramkami rozwiązał się na dobre. Jeszcze przed przerwą na 5-1 podwyższył Duda. Tuż przed gwizdkiem zapraszającym oba zespoły na przerwę do siatki raz jeszcze trafił Kułaga. Stadion FC Katowice już 6-1. Nie jest to nasz dobry mecz, bo założenia były inne. Nie te bramki są najważniejsze. Pamiętajcie, nie te bramki, nie egoizm. Chcemy grać naszą piłkę, tak? Czyli jaką? Utrzymywać się przy tej piłce, Wiktorku, utrzymywać. Musisz dać opcję, wyjść do tej gry. Eryk, nie tylko jedno i to samo, te wrzutki, jak jeździec bez głowy. Tłumaczyłem Ci, tak? Przeciwnik ma piłkę, cała drużyna przechodzi, tak? Nic nie zrobią. Jeżeli mamy piłkę hop, szeroko, obrońcy są szeroko, tak? Piłka chodzi do pomocnika, pomocnik do napastnika, napastnik ma do pusta. Tylko tyle, chłopaki. Nie denerwować się, ok? Bartek, ty zawsze jest opcja autu, tak? No to odskocz do tyłu, 3 metry, dostaniesz piłkę i rozgrywasz do boku. Utrzymujmy się przy piłce. Takie założenie na drugą połowę, dobra? Nieważne ile będzie, ale pierwsza połowa jest 6-1, ok. Nieważne czy 7 czy 8, ale graliśmy brzydko. Dostosowaliśmy się do przeciwnika. To była taka kopanina. Nie rozwinęło to Was ani w żadnym najmniejszym stopniu. Grajmy to, co żeśmy sobie założyli. Jest spokój, mamy wynik. Szanujmy przeciwnika. W tej obronie musi być poukładane, ale grajmy fajną piłkę ofensywną, dobra? Fajną piłkę zespołową, dobra? Będą okazje. Wiecie, że będą. Okazje rzeczywiście były, a akcje gospodarzy mogły się podobać. Zniechęceni wysokim rezultatem goście nie radzili sobie z grą stadionu i atakowali tylko sporadycznie. W 42 minucie świetną zespołową akcję celnym strzałem wykończył Kułaga i było 7-1.
Stadion nie zwalniał tempa, raz po raz sprawdzając bramkarza Katowic. Na kwadrans przed końcem meczu do siatki gości trafił Borys Wasylewicz. Kilkadziesiąt sekund później kapitalnym strzałem z dystansu popisał się Bartosz Mokwiński i Stadion wygrywał już 9-1. Teraz goście skupiali się już tylko na obronie dostępu do własnej bramki. Chorzowianie, zgodnie z zaleceniami trenera, starali się zaś konstruować kolejne akcje. W 51 minucie w sytuacji sam na sam bramkarzowi gości najmniejszych szans nie dał po raz kolejny w tym meczu Kułaga. Trzy minuty później trafił ponownie Kułaga i zrobiło się 11-1. Wynik na sekundy przed końcem gry ustalił Eryk Wojtyczok. Stadion Śląski Chorzów wygrał z FC Katowice 12-1. Nasza drużyna jest dobra i mamy dobrych zawodników. Rozgrywamy piłkę, podajemy, strzelamy dużo bramek. Mamy pierwsze miejsce w lidze. Chłopcy muszą jeszcze dużo pracować. Wygraliśmy parę meczów, parę żeśmy zremisowali, ale nie oszukujmy się, pracy jest jeszcze bardzo dużo. Nie jest tak, jak Eryk powiedział, że jest tam pierwsze miejsce, chociaż tabela nie jest ważna. Graliśmy 4 mecze, 2 zremisowaliśmy, 2 wygraliśmy. Najciężsi przeciwnicy dopiero przed nami, ale ja myślę, że jakby nie było tej tabeli, nie byłoby tych wyników strzelców bramek, byłoby to po prostu lepiej. W piłce młodzieżowej w ogóle wynik nie jest najważniejszy. My staramy się być po prostu konkurencyjni, w każdym meczu dawać z siebie wszystko. Ta rywalizacja musi wywoływać pozytywne emocje, a nie zawsze tak jest. Nie zawsze tak jest, po prostu dzieci są pompowane przez tych rodziców i czasami wygląda to koszmarnie. Widziałem, że trener was tego uczy, bo wcale nie był bardzo zadowolony z tego, że w pierwszej połowie strzeliliście dużo bramek, tylko oczekiwał, że będziecie grać piłką, rozgrywać. Żebyśmy grali swoje i żebyśmy się nie poddawali i nie oszczędzali zawodników. Najważniejsze są te podstawy. To jeżeli teraz te dzieciaki zostaną zaniedbane, przypuśćmy podanie, przyjęcie wewnętrzną częścią stopy, te najprostsze rzeczy, jeżeli im się pewnych rzeczy nie wyjaśni, to potem będzie problem i niektórych rzeczy nie da już się po prostu naprawić i wytrenować na takim poziomie, na jakim to powinno być. No i właśnie widziałem, że w przerwie to im konsekwentnie powoli tłumaczyłeś i to się sprawdziło, bo w drugiej połowie było kilka bramek takich rzeczywiście, gdzie piłka chodziła jak po sznurku. No dokładnie, ta akcja Bartka Mokwińskiego, myślę, że z tym strzałem z dystansu wiemy, jakim on dysponuje strzałem, wiemy, że jak rozegramy dobrze piłkę po obwodzie, jak on ma czystą pozycję, ma parę metrów luzu, to jak trafi w bramkę, to nie ma szans i w każdym z 4 meczów strzelił taką bramkę, także po takim rozegraniu. Także cieszy coś, że coś jest wypracowane na treningu i udaje nam się to w meczu wdrożyć.